I'm gonna take it all the way when I hear the music play. 'Cause baby, I can't help myself. La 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 la, I'm all about it. Come get it, come get it. La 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 la, I'm all about it. Come get it, come get it. I wanna dance the night away until we see the light of day. Come give me some. Don't you wanna come? Don't you wanna come? Don't you wanna come alive? Don't you wanna come? Don't you wanna come? Don't you wanna come alive? Whoa, oh, oh, oh. All about the fun. Yeah, yes I am. Come get it, come get it. Oh yeah. Come get it, come get I it. wanna dance the night away until we see the light of day. Come give me some. And you're gonna hear me roar. Arr, arr. Hola amigos, yo soy Manuel Corta, bienvenidos a mi canal de YouTube. Estamos en el top 30 de los Face Awards México 2018 que organiza NYX Professional Makeup. Espero que les haya gustado mucho mi intro de Safari Pop. Rapidísimo, vamos con el maquillaje. Sobre un cabezote vamos a dar varias capas de látex para hacer dos calvas. Después hice la estructura de las orejas con alambre. Y sobre una superficie plana puse varias capas de látex para crear una telita que voy a desprender y la voy a doblar para pegarla en la oreja, provocando arrugas naturales que van a ser las arrugas naturales de la oreja del elefante. Antes de hacer lo mismo con la segunda oreja, vamos a poner la calva que vamos a usar para el elefante para que el alambre quede por dentro. Esculpí con plastilina la trompa del elefante y me ayudé de una bolsita de plástico para darle la textura. Así es como quedó mi elefante. También para el hipopótamo hice la escultura sobre mi life cast con plastilina. ¡Tarán! Puse una barrerita de plastilina para después poner yeso líquido sobre la escultura del hipopótamo. El mismo procedimiento es para todos los prostéticos. Hay que intentar que entre bien a todos los huequitos para que el molde sea lo más fiel posible a nuestra escultura. Después lo desprendes, sacas la plastilina y le pones varias capas de látex para hacer tu prostético. La base del elefante la hice combinando el NYX Vivid Bright 01 Love Overdose y la base Total Control número 2. Después con el NYX Liquid Suede Amethyst lo puse sobre el prostético y lo limpié con un trapito para quitar el exceso, a modo que el pigmento solamente entrara en las arruguitas del elefante para resaltar más todo el trabajo que hicimos con la escultura. Y rocié el Primal Color 01 Hot Black con un poquito del spray fijador de NYX. Esto hace que pigmente un poquito más, por lo que es mucho más fácil de aplicar. Al igual que con el elefante, hice una mezcla combinando el Vivid Bright 02 Aqua Sapphire con la base 02 del Total Control. Estas diagonales que dejé sin pintar que van hacia las orejas, les di color con el Full Throttle Lipstick 05 Trickster. La boca la hice con el 01 con Artist y los hoyitos de la nariz con el Hot Black. Empezamos con la cara lavada y humectada y toda la actitud. Nos cubrimos la ceja con un lápiz adhesivo en barra. Y con el delineador 22 Pretty in Pink vamos a marcar las principales zonas de la cara del chango. Hice una base con el Jumbo Eye Pencil 604 Milk y el Full Throttle Shadow Stick 04 Dangerously en la paletita que me regaló Freak Show. Y con ella cubrí mis cejas, mi nariz y la zona de la boca. Con el Full Throttle Shadow Stick 08 Poison Popper empecé a dar volumen. Y con un pincelito lo fui difuminando. Con el Vivid Bright 07 Get Money di aún más profundidad. Al principio no se nota mucho, pero con las capas se va logrando el efecto. Con el Full Throttle Shadow Stick 04 Dangerously hice una nariz aún más ancha que la mía. Y con el 08 Poison Proper le di volumen. Con el Jumbo Eye Pencil 624 Rocky Mountain Green profundicé aún más. Fíjate cómo voy oscureciendo mis fosas nasales y voy difuminando todo para que se mezcle con los colores anteriores. Alargué mi boquita. Y con el Full Throttle Shadow Stick 09 Double Trouble me hice unas arruguitas en los labios. Profundicé aún más la parte de abajo de mis cejas y un poquito la parte superior. Con el NYX Liquid Suede 05 Orange County le di color a mis ojos. Y con el Vivid Bright 01 Love Overdose le di profundidad y textura. Con el pigmento número 15 de NYX empecé a resaltar unas arruguitas y a darle luz a la mirada. Y con el Jumbo Eye Pencil 606 Baby Blue le di color al centro de la nariz. Con el NYX Full Throttle Shadow Stick 03 Electric Surface marqué unas arruguitas en toda la nariz.
Y con el Full Throttle Shadow Stick 04 Dangerously me empecé a marcar líneas de expresión a los lados de los ojos y la boca, también en la frente. Y con el Full Throttle Shadow Stick 09 Double Trouble les di profundidad. Con el pigmento número 14, que es un verde, le di profundidad a toda la cara. Recuerda irle poniendo polvo translúcido de vez en cuando para que no se te haga un gran batidillo. Y con el Primal Color 01 Hot Black profundicé aún más. Definí las arrugas y delineé mis ojos. Con el Full Throttle Shadow Stick 03 Electric Surface le di color al resto de mi cara y cuello. Con el Jumbo Eye Pencil 622 Electric Blue empecé a hacer una textura de pelo. También agregué unos cuantos con el 618 Purple Violet. Y mojando un poco el pigmento 08 dibujé más pelitos para dar la textura correcta. Las orejas van con el NYX Vivid Bright 01 Love Overdose. También el cuello. Y con el NYX Liquid Shade 10 Amethyst, que es un morado padrísimo, le di profundidad. Un brazo lo puse con el Vivid Bright 01 Love Overdose con un poquito de aceite verde para que corriera bien. Y el otro lo hice con el Aqua Sapphire. Con el Jumbo Eye Pencil 26 Night empecé a hacer un poco de animal print en el cuello. Dibujé las rayas de una cebra y las pasé al brazo. Con el Vivid Bright 01 Love Overdose y con el Liquid Suede Amethyst le puse pecas. Y así quedó nuestro chimpancé. Seguimos con el elefante. Aquí me puse la calva y la pegué con Spirit Gum. Y después con un quesito le puse varias capas de látex para que se perdiera el borde. También pegué la trompa y repetí el proceso. Después en la cara y el cuello apliqué la base que hice con la mezcla del Vivid Bright 01 Love Overdose y la Total Control 02. Le puse polvo translúcido y después con el Vivid Bright 01 Love Overdose marqué las sombras. Y con la Total Control 2 directamente apliqué las luces. Con el Jumbo Eye Pencil 614 Lavender le di luz a los párpados, superior e inferior. Y con el Jumbo Eye Pencil 618 Purple Violet empecé a sombrear el borde. Con la Hot Single Eye Shadow número 12 Ultraviolet le di más profundidad a las sombras con toquecitos. Y con el Full Throttle Shadow Stick 07 Femme Fatale hice unas arruguitas a los lados de los ojos y empecé a marcar la misma textura de la nariz sobre mi piel. Le di un poco más de profundidad al triángulo de la frente y a los pómulos del elefante. También me colgué un poco más los cachetes y seguí marcando la textura por toda la cara. Con nuestra sombra Ultraviolet le di más profundidad a las orejas. Y con el Primal Color 01 Hot Black, de nuevo mojado con nuestro fijador de NYX, empecé a profundizar todas las sombras de la cara. Trabajé mucho para que tuviera fuerza en la mirada. Y no te olvides de las orejas, son parte de tu cara. Seguí haciendo la textura en la boca y marqué la diferencia del cuello y la mandíbula. Con el pigmento número 15 le di luz a los ojos y un poco en toda la cara. Con el Full Throttle 03 Electric Surface y el Vivid Brights Aqua Sapphire le hice pequitas por toda la cara. Y agregué unas naranjas con el NYX Liquid Shade Orange County. Puse unas Wicked Lashes de NYX. Me cambié. Me hice una mano con el NYX Full Throttle Shadow Stick Electric Surface y la otra con el Vivid Brights Aqua Sapphire. ¡Chachán! ¡Es hora de hacer la lipo! Al igual que con el elefante pegamos la cara. Y la perdemos con látex. Y pegamos los prostéticos de la nariz y la boca y perdemos los bordes. Con nuestra base, que es una mezcla del Aqua Sapphire y el Total Control, ponemos toda la cara. Y con el Shadow Stick 01 Find Your Fire y el Total Control pintamos todo el área de los ojos y con pequeños golpecitos lo vamos perdiendo hacia la nariz para que vaya quedando una textura de bolitas.
Con el Vivid Bright 02 Aqua Sapphire vamos a empezar a marcar todas las sombras de la cara. Con el Shadow Stick 01 Find Your Fire vamos a marcar unas sombras en el cuello y las difuminamos bien con una brochita. Con el Full Throttle Shadow Stick 03 Electric Surface vamos a remarcar todas las sombras que ya habíamos hecho con el Aqua Sapphire. Y vamos a dibujar unos pequeños circulitos en toda la cabeza. Pues con el Shadow Stick 01 Find Your Fire vamos a dibujar pecas alrededor de todos los ojos y el cuello. Y con el Full Throttle Lipstick 01 con Artist vamos a profundizar más todo lo que ya hicimos. Con el Full Throttle Lipstick 05 Trickster vamos a agregar unas pequitas más. Vamos a hacerle una pequeña colita al ojo, porque los hipopótamos tienen los ojitos rasgados hacia arriba. Con el Primal Colors Hot Black vamos a darle profundidad a toda la cara, trabajando en especial en la mirada. Este hipopótamo es coqueto. Con el Aqua Sapphire nos vamos a pintar el pecho. Nos cambiamos. Con el Hot Black vamos a darle Animal Print, al igual que unas manchitas. Con el Shadow Stick Femme Fatale y con el 01 Find Your Fire. Después, usando nuestra sombra morada, vamos a agregarle un poco de fijador y con la brocha lo vamos a esparcir por el brazo. Pero como quedaba un poco transparente, también le agregué el número 7 Hot Red de Primal Colors. Esto nos dio una combinación medio vino que se ve padrísima. Nos ponemos nuestras Wicked Eyelashes y con el Primal Colors Hot Black vamos a agregar unas manchitas más de leopardo. ¡Listo! Amigos, eso es todo por el maquillaje del día de hoy. Espero que hayan disfrutado muchísimo de mi versión de Safari Pop. Recuerden que del 14 al 20 de mayo pueden entrar al micrositio de NYX para votar hasta 3 veces al día por mí si me quieren ver en el top 15. La competencia está cañoncísima, hay muchísimo talento. La verdad está reñidísimo. Les deseo muchísima suerte a los otros 30 participantes. Pero a ti te pido que me ayudes a llegar al top 15 votando por mí hasta 3 veces al día, te lo recuerdo. Métanse y voten mucho por mí si quieren ver mi siguiente reto. No me queda más que agradecerles muchísimo por haber llegado hasta este punto del video. No olvides en los comentarios dejarme cuál de los 3 maquillajes es tu favorito. ¿Team chimpancé, team elefante o team hipopótamo? Déjame en los comentarios cuál es tu team. Los quiero muchísimo y nos vemos muy pronto en el siguiente. Nunca dejes de soñar. Digo, ¡chao! Voten por mí, no se les olvide votar por mí, por favor. ¡Voten por mí! ¡Por favor, voten por mí! Muchísimas gracias, NYX, muchísimas gracias a los patrocinadores. ¡Yay! Cumplimos con el Safari. Reto cumplido.